Hello, ka nam mipite ho, tuni amasapen in, nam mipite jouse, ka janau salam kahin pe masapen in ahi. Tuni nikho hi hile, tu chunga, Karong langa, i melmate uvin, ana mat u, sopite ni u, ahung viral mama jing teni chu, amani toh hin, tuni nikho hi, athilto hon ho, kihoulimna, chomcha ana nei u hitin, jan hi dunga jong chun, mipi le houlim hon tan, ahinla, akiche jep lou, ahi jeh a chun, tuni nikho hi, a in mun hon tah a kakiche a, chuteng le tuni nikho a, kihoulim dinga, amaito, kihoulim dinga, kikalsong ahin, chujeh a chun, ipi hile, kihoulim pat masangin amateni introduction khatvei ka kinei soh ute. Kei kahile Mangjalen Haokip kahin kamin chu. Kanu min hi, kei hi, kapa min hi Late L Hejang ahin, kapa hi um tapon. Kei hi kanu toh, ka ucha thum, ucha thum pasal, ucha nga hi kahiuvin, tu tadia hi ucha thum toh ka um uvin. Pasal ucha thum toh ka um, ucha thum bou hi ka um tauvin. Ka unu le ka naonu hi ajinei doh ahitan. Chule, keiho, kei umna hi hile, Motbung Luikhuh veng ahin. Permanent address a chu G Phalbung kaman nalai ahi. Kei hile kamin Lalgoulen Lupho ahin na, Pangmol ho kahi e. Kei hi ucha sagi kahiuvin na. Numei ni hin pasal li kahiuvin. Kanu vang aum tapon, kapa vang adam nalai. Tua chun amateni self introduction chu hung kinei chai hon tan. Tua hin, thudang sei talouvin nahet nompi pen u. Amateni, hoilai ache hon na a chuteng le, ahilou le hoilai aga pha hon a iti dan a ahin mat u ham ti chu, khatvei, amateni hi, khat khat in gasei sah masa ute o. Keini hi, hiche nikho a chu, thusoh lasoh, imacha umlou lai hin kakipat doh hon ahi, jingkah a, line winger a hi kache hon ahin, jingkah line winger a kache hon ahi, pung 7 a kakipat doh hon ahin. Ahile, pung 7 a kakipat doh hon chu, hon ahi, thusoh lasoh hi, eihung kiseipeh in, ka inkote hin, eihin call uvin. Eihin seipeh uvin. Ahile, hiche thusoh lasoh kijah phat na chun, umna ding, gidanna ding hong chu, kaga kisem to, kaga kigon to hon in ahile. Chomkhat jou a hi ka inkote hin, eiho lang a ban a kihong kit tai, apha tai, ahung kiti kit phat na hin. Keini jong hin, ahile katin, hiche jong ngan che jing louvin, keini jong hin line kahin kisem to be kit hon in. Line winger ho number khat kaneisa hin, ama pa chu ka call in ahile, ama chun kei tuni hi kahung lhai doh pon, ahivangin, eimi ho winger mama li, ahung um in, amaho chun hung kilhonpi thei ahi, atin. Hiche chu, keini Medziphema ka um hon ahin, hiche chu. Amaho hi, winger ho, winger li ho, eimi gari ho chu, Jupja ahin pha u tai amaho chun. Hiche chu ka hisap mun le, 15 kilometer 15 ho hi ka kikah u ahin. Ipi keini hin, gari neo kihin a, kidal pha nante ti hin kahung kihou hon in. Gari neo a kahung hon jeh a chun kahin dal, kidal pha dinga kinem tah a kahung lhai hon ahin. Kino tah a hi kahung lhai hon ahin, ahile lamkah a hi go hung ju kit in. Go ju chu dap thoh jou hi kit lou phat in go ju chu kahin lha hon in. Hiche chu, keini Kohima kahin phah kon hon ahi, amaho, Kohima kahin phah kon hon ahi, amaho khat ka call kit in ahile, amaho hin, Mao kapha tauve ahin tiuvin. Ahile, kahung doh, keini hin go, ahile go jong chu thoh a, phat suhlut jong chu, phat apha mai tai kati kit hon in, kahung kipat kit hon in dap jong chu, dap thoh pum in kahung lhai kit hon in. Keini kinepna pen chu ipi ham tia le, traffic police a chu kidal pha nante, traffic point a khun kidal pha nante, traffic point a chun chomkhat o nauvinte ti kinepna hi kanei u ahin, kanei hon ahin. Hiche chu, hiche traffic point kahin miss hon phat na chu, dap le dap lou thum talou go chu kahin thoh hon a, phat chu kahin dal jeng hon ahin, amaho toh chun kilhon teitei na dinga chu. Hiche chu keini hin Kohima kahin khal hon in, Kohima traffic point kahin khal hon in, Kohima phabep pi kahin jot doh hon ahin, khatvei ka call kit in ahile, amaho chun, Maram kapha tauve ati kit uvin. Hiche hi keini hin, kahung peh kit hon, kahung peh hon in, ka thao hon hung kisai, gari thao, bike thao hung kisai got kit phat na hin, petrol, Keini Maram pha kon petrol pump khat na khun thao kahin kisun hun in ahile. Hicha amaho koma chu ka call kit in. Ka call kit in, hoilai na pha u tam kati kit in ahile. Amaho chun. Hicha chun amaho chun Hengbung kapha tauve in ti tauvin. Hicha chu keini chun Maram a chu thao kahin kisun hun a chu. Ka inkote hin ahin call nauve. Ka inkote hin ahin call uvin, thu le la pha pha nam tin ahin dong uvin ahile. Kei jong hin winger ho, winger li toh, eimi ho mama winger li toh kahung kilhon ahin. Amaho chun Hengbung apha tauve, kati, ati uvin. Hicha chu winger tol ho koma chu thu le la pha pha nam, lampi chu imacha boi umlou nam tin kahin kidoh hon in ahile. Amaho jong chun, Hengbung kalhun gei uva vang chun imacha boi poi, imacha boina, imacha um poi, hung phot phot hon in eiti uvin. Hicha chu kahung hon ahin. Ahile amaho koma chu eina ngah uvo ti ji la umlou ahi jeh chun direct in amaho phatna bou chu kadoh doh jeng hon. Hicha chu kahung lhai hon peh. Kahung lhai lhai hon le hin, thao kahin kisun jou jou a kino tah a kahung lhai hon le hin. Karong pha kona khu, keini jong hi khatvei kihou na khat kahin nei kit hon in. Thu chu pha pha nam ti line kilah na ding khat hi ngaito kit ta katin ka call kit hon in amaho mama chu ka call kit hon in ahile. Ka call ei pick pi lou phat uva hin ipi alhung hitauvinte katin kakinem hon in ama toh. Ka loipa toh hin alhung hitauvinte ti hin ima boi lou hinante ti hin, ipi pi hile, khojin masang hin Senapati khu khal phot phot hite ti hin kahung kihou hon in. Hicha kahung hon a chun, Karong toh a imatna u, lampi, power station hin khal lampi koi, akoi lai tah khu hi, eikham gari hin khamna u chu. Hicha chu, mi li hi highway a hin ahung doh jal jing uvin, lampi lai tah chun akigol jing uvin. Mi li chun bike chu ahin kham jing uvin ahile. Keini hin, keini jong hin kile hei ding la mala ta kile hei man talou ding. Phut ding la gari neo FZ hin ama bike chu kisun kit lou jeh a chun. Phut ji jong um kit lou hin hicha chu. Lunggel jat jat kahin nei hon in. Ka loipa hin, ka loipa hi ama kaseisah ta hin, kei hin kakihoupi in Hindi pao in. Hindi pao in kakihoupi le hin, ama lungthim kahin gon hon in keini hin. Eimat phat uva hi, Milong ho hi ding chu la hetsa hitam ho chu. Chuphat na chu, eimat phat uva, eihin kham phat uva hi, eihin kham phat uva hin kei hin. Arunachal lang ho kahi hon e, tourist a kahung hon e kati hon in. Ale gari lekha ho, gari kagas in vetsah uvin ati uvin. Gari kagas abona ka bag a kona ka ladoh hon ka pe hon ahin. Ahile gari kagas ho chu original jao lou ham, ipi da hi xerox ngen ngen hin na kipoh un ham, gari hi nan gu un ham, ahilou le number 2 ham ti ho po hi an sei uvin. Hicha chun ka phone a original document RC ahin, ipi ipi ahin, original, abona PDF a um soh kei ahi, chuho chu na vetsah uvin kati jongle ka phone ho jouse chu eilah peh tauvin. Hicha hin helmet in suhlhah sah uvin, helmet in suhlhah phat uvin, Arunachal lang ho chun, Arunachal lang ho chun, sam hitia hi na kihoi jiu ham in tin ka sam sao hi an sei uvin. Hicha hi kilep ji hi ahung hahsa cheh cheh, ahung hahsa cheh cheh tan. Hicha chu amaho chun helmet in kisuhsah uva chun, gari chabi ho, gari chabi jong eilah peh uvin, gari chu amahon an kitol uvin. Keini chu lamsah a, Karong a, lampi koi asah a hotel a, Mayang ho, Kol ho, eiho, Nepali ho. Nepali ho hotel khat hin eipuilut uvin keini hi. Hicha chu, eipuilut lut uva chun, na Aadhaar hon hon, driving license hon ho, abon in na document hon, na ID hon ivetsah uvin ati hon in. Ahile, keini jong hin, kilepna thei chu ko, Arunachal lang ho kahi hon e kati jeh a chu, ei confirm lou lai jeh uva chu kilepna thei ka hol be hon in, kilepna ding chu kasei be be hon in. Ka Aadhaar hon ho, ka Aadhaar card hon hita ta, ipi ipi hita ta, Mao gate na, Mao police ho muna kan kidalhah kha hon tai kati hon in, ka kilep hon in ahin. Kihinso na teitei dinga chu jou seina thei chana chu kisei. Ahile, phone ahin unlock sah uvin. Phone unlock kabol hon a hi, ka contact hon ho, lim ho, ipi ipi ho, contact ho an vet phat uva hin. Cha eiho min ho cha het soh kei phat uva chun. Kilep ji hung um tapon. Cha chu ngaidam kahin kithah thum in, kahung taovin, kahung tao hon in. Cha chun ka Aadhaar card hon ho, ipi ipi ho kavetsah hon in ahile. Nangni hi, Kuki nahi hon ham iti, eihin ti uva, eihin ti tauvin. Kilep ji hung um lou phat chun henge kati hon in. Henge kati hon in. Ale thusoh lasoh nahet hon la ham, ipi dan nahung ham, mi noise nahi hon ham eiti uvin. Thusoh lasoh chu ka inkote kakidoh uva, khulanga, keiho lang, Kangpokpi lang, ban akihong tai kiti jeh a chu kahung hon ahin. Boi, hiti naho noise na imacha kabol hon, imacha umpoi tahi katao hon in ahi. Katao hon le hin. Ahile, Nathi leu Kuki ho, nathi leu nakithi thim beh uva hi iti ham. Gamtin nabol uva, mi nakham uva, nahom mi namat masat u, mi natin masat u eitiuvin. Gal pan jong nahom mat nahiuvin, ipi hi nabol uva, nahon gal napat jing uva, mi toh kidou jing a hi lung naput jing u ham eitiuvin. Hiche a hi keini jong hin. Hiche a hin keini jong hin. Ipi chu hitale. Keini jong nangho noisena bol, chat lo jong chu kahi deh hon pon, keini chu neilha teitei hon intin kahinkho hon ding hin kahung kitao hon pan tan hile. Hiche a hin amaho hin, sum ahin thum uvin, direct a hin, sum ahin thum pan ta. Sum ahin thum uvin, apatna hin, sum 5000 neipeh uva le, keihon kalha diu neitai, la kona kalha doh doh neitai eitiuvin. Hiche a hi 5000 hi kei hin, 5000 chu hijongle, ka gari riding charge hon chu, ka gari hon chu 5000 a katol hon hin, hiche riding charge chu 5000 hi jeh chun. 5000 chu ka riding charge hon chu abon a kilah jing tauvin, keini vang chu neilha doh teitei uvin tin kahung kitao kit hon ahile. Hiche chu chance lah nei namaho hin ahin nei kit uvin. 5000 kon chun 50000 direct ahin kalsah uvin na. Hiche a hi 50000 chu, 50000 chu ahin sei phat uva chun, upai umlou. Inkote chu eicall sah u, phone eihin peh hon. Phone eihin peh hon a, inkote call thei thei, sum thumna thei thei thum, hol hon in eitiuvin. Hiche a hi kei hin lungthim kanei, kahin pan kit in. Ka inkote jong direct a call masa louvin, ka upa, ka u Lilian kahin call in. Ka upa koma chun, ama koma chun, hiti khati katoh tai katin ahile, ama chun, Assam Rifle ho hitah tah, ahilou le CSO langa Naga ho, lamkai ho hitah tah. Amaho chu kei number hi ana peuvin. Chua kona chu sum chu athum thum jeng u, sum chu athum thum jeng u, ahile phat sot, phat chomkhat pi hi, phat sot tah pi hi la chu ei be u toh, ei be jiji u, lunghan husa na chu, la chu khut alha pan u ahitai, sum amu vah lou jeh uva chu. Ei be jiji u, ei ang bol pen pon, ei sian pan u ahitai la kona chu. Ahile themkhat chua kona chu sum amu gei thim jep phat uva chun, ei kaito uvin. Asa a Nepali hotel a kon chun themkhat ei kaito jep kit uvin, asa a chun community hall tabang khat aum in. Hiche community hall a chun ei tousah kit uvin, chua chu kho jing thim thim ahitai. Chua chun ei tousah uvin, sum ei thumsah kit uvin. Hichea sum ei thumsah pet tah uva chu Assam Rifle pa chun eihin call in. Assam Rifle pa in eihin call pet tah chu English pao a in eihin hou in Assam Rifle pa chun. English pao in kidonbut kit le amahon chun hechat kit uvin tin. Eini chunga, keini chunga chun hahim kit get uvin te tah hi. Ka inkote toh kihou dan a call a chu ka inkote ama call chu volume nop pen a ka koi a. Ka inkote toh kihou dan a eimi pao a thu kasei a chua chu. Ama, chua chu English pao a hi message kajih a. Mi ijat amaho chun, Assam Rifle ho chun mi ijat nahiu ham, mi ijat nahiu ham. Amaho chu mi ijat nahiu ham ti ho hi eidoh ahin na, Assam Rifle pa chun. Chua chu kei chun message a amaho chu ka reply a. Amaho hi mi li ahiuvin, keini hi mi ni kahiu ne. Ka location jong kan share e tah hi share, live location khu ka share a, abon a message jouse chu gangchal a kei dinga hi delete for me kakibol gangchal ahin na. Live location chu amaho chun ei trace thei nalai u ahi. Location chu ki on chana chu. Hichu ka ang chu la cha chu. Hiti chu ka um le hin location ka on on a hi, keini hin ka umna hun jong hi, hoilai mun jong kakihet hon lou ahi, ati, atheng pan a sei dinga. Ei kimatna hun jong chu, amun jong chu kakihet lou. Iti kihet ham, kahin het ham tia le, ka upa toh Assam Rifle pa, ka location ka share a chu, ka upa hin eihin call in, ka u Lilian hin. Tua chu Karong a nakimat hon na iti eihin tu hin, chua chu bou chu kakihet ahi. Ka location jong chu. Ka share vang a chu hoilai mun a ka um hon jong kahet hon lou ahin. Hichea chun amaho hin, nakihou sot val tauve, iti kit hin, ka phone hi ei lahpeh uvin, tho a, go keh ho, thing keh ho po hin kisa doh pan tauvin. Jeh vang chu ei jeh pan nai pouvin, sum amu lou lai jeh uva chun amaho chun. Chua chun, ipi ipi hile, chua chu keini jong chun, chua pan a chu kidalpi dan, kidalpi pan ding lung kaput pan hon ahitai. Kidalpi pan ding lung kaput hon ahin, ei vang a chu kei chun. Ipi ipi hile sum chu ngah phot ta di hite, amaho chun. Athusei u akijuina khat leu ta hi. Amaho chu, ei kinepsah jiji u ahi, ipi, iti sei dam, amaho chun. Pathen ho, ei Pathen ho kibang ahin ti ho po hi asei uva. Chu, gal le tol ho nge asei, ama dan uva asei ji uva chu, ji uva chu. Pathen mina chu kakihat sil sah u hon na, chua chu kinepna lentah a chu sum chu kithot le. Sum chu kithot doh pou le hin, eihung lhat doh nauvin te tah hi kasei, kakinep hon ahin. Hichea chu sum 30000 ati phat uva chun 30000 chu Kanu account a hi 20,000 ahin hol lhing uvin ka inkote hin. Kanu account a konin 20,000 ahin thot uvin. Kei, GPay, kanu account a kona chu GPay a ahin thot uvin. Kei account a hi 10,000 um dan ahin. Hiche chu 30,000 chu kape lhon in. 30,000 a chu neihung thah teitei diu hinam, Senapati khal chan hi neihung thah doh teitei diu hinam tia hi katao, kasei kit lhon le henge atiuvin. Hichea hin asum hi, asum hung lut jong chu kasei vah hih lai in. Chua chu chomkhat pi chu hita chu kakithum be be kit lhon nalai hi, neihung thah diu hinam tia hi kakitepsah lhon in, kakitepsah lhon na bang chun henge amaho ati phat uvin, hiti chu henge ati phat uvin amaho chun. Ahile tia hi kasum chu ka account a chu hung lut tai katin. Kasum chu kathot gon in ahile. Kasum chu, ka phone chu eilah peh uvin amaho chun, ei unlock sah uvin, kei sum thotna got chu Navi app ahi. Navi, chu hi khat khat in ahelou lai jong um jiuvin na. Chu Navi app a chu kathot ahin, chu Navi app a kathot chu, ahile ka app chu eihon, unlock eibolsah uva, asum jong chu amaho hin athot ding jat jong hi 30,000 hi akijih uva. Abana a PIN jihna ding phatna bou hi kei phone in pe kit u ahi. A PIN kajih chai chai a hi phone hi amaho hin akithot doh uva. Akithot doh jou jou uva hi amaho direct account jong hi dehlou ahin na, account chu. Amaho chu mun chom langa bul khat chu anei kit u hinte. Chua chu hichepa account chu alut phatna chun akithot doh jou phat u chun akicall uvin. Hung lut tam hita tam ti hi kidong to hi ding hin, apa vang chu kihet lou vang a chu basic idea chu kihe hin na chu chu. Hung lut tam ti hi kidong to uvin, hung lut tai kiti to phat uvin, ka phone chu eilah peh kit tauvin. Ka phone hun chu eilah peh uvin, chua chun switch off eibolsah got uvin. Switch off abol thei lou, amaho mama abol got, abol thei lou phat uva chun airplane mode in koi in eiti kit uvin, ka hon ma chun airplane mode eikoisah uvin na. Chua chu kani hun a hi ama jong hita chu abep ma chu abol peh u tai phone chu. Chua chu eikai to uvin. Chua chun community hall a kona chun eikai to kit phat uva chun gari langa hung thah talouva, lamlen lang jon talouva, community hall a kona chu thinglhang langa eikai to be kit phat uva chu keini hi kalung un thi talou. Chua kona chu keini jong hin atao toh, ahi toh, kahung kitho kit lhon a. Amaho koma chu sum kithot thot le nei lhadoh dinga ikinop to uve lou ham tia hi kahung kiphin thim un, kahung kiphin thim thim un, atao toh kiphin toh kahin kom un ahitai. Chua hi kei nunga, kamasanga hi milong khat chi, kanunga hi khat chi, ama ma kaloipa un chu hiti ma chu aum kol u khat chi, anunga chi, hiti chu aum kol u hin tin. Chua chu kache hita kache uva chu, chomkhat chu sum kithot doh jou a chu hita chu lungnom thim a hi kakihou thim kit u ahitai, anatoh, kaloipa jong hi Bangalore natoh lang ho thu ho gei a hi. Lungnom thim a eihoupi u ahitai, eilhamon thim u ti pa hitan tin man chun. Chua hi kamasanga che ho thum ho chun hostage a nakikoi hun dei bouve, nakikap nom leu, katha ding ahi uva le, sotna katha ding ahitai tia hi, eilunglet sah hon mei mei chu hi nau tin, atah jong ahi, atah ahi ajou hi vang chu kihe talou na. Hiti chun eihou uvin. Ahile, eipuina lang u chu la hostage kikoina ding mun mong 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 la hitalou, kilou mong mong talou. Chule kamasanga che ho thum chun, hita eilunglet sah phat uva chun kanunga kaloipa jong chun kei chu kalungnom jep kit lhon ahile, kanunga pa chu eiti a pat a, abul a pat a chu kanunga hung pa chu, phamo jing peh ama pa chun, thupha thuhoi jong eisei, thupha thuhoi jong eihou kha hon lou ahi. Nam phu changa chu, mi jouse chu, akei jing jong chu, thingnoi a reng ijat natu ham ti ho pou kha eidong in na. Hiche ho pou chu nam phu changin chu ho chu einot khum gu in. Kei, hiche ho chu kahi poi, student kahi bouve katin na. Ka ABC ID ho gei a kavetsah got ahi. Ahivanga chu amaho chun, mi amat tah ngal jeh uva chu amaho chun, nam phu changa chu amaho thu bou chu adih ahitai. Amaho thu bou chu kinel thei talou, ihina jong chu, amaho thu thu bou a chu kihi ahitai. Ihina tah bah jong chu kinel doh thei talou. Chua chu, eipui to uva hi kanunga pa chun kasei pa chun, hiche pa toh chun mask kibol khat um ahin na amaho chu. Amani chu gollhang hiding, mi ni vang chu upa chingthei lang hile kilom kasah in na. Hiche teni vang chu gollhang hin tin. Hiche pa, kanunga pa chun ipi asei tam kakoma hi, Hindi pao a kakihou hon e keini chu. Kaloipa hin Hindi pao hesuhsah lou na. Chua chu keini chu Hindi pao, kanunga pa chun Hindi pao a hi kakihou hon ahin. Hoilai ham hostage a kikoina mun chu kati le. Thipchan in chen eiti na, amun jong chu sei tapoi e. Chua hi, chong themkhat pi in ka in puidoh phat uva hin. Hiche kanunga pa chun, tuni na nikho hun ahi a le, meichang ijat na kikap hon jong le, ima ti hon hina nate eiti hon phat chun na. Hita eisei hon phat na chun, Hitia isei hun phat na chun kei jong hin, kaloipa koma chun, thu hi ijam lou le adih lou dingin aum tai, ijam teitei dingin aum tai katin. Eimi pao chun kakihou hunin. Hitia kaloipa kaseipeh phat na chun kei jong kading den in na. Kading den in, jangpat in, kakivatto, chupa chu kakivattopi na hile na. Chupa chun, ipi ham nadin den pi chu loi tang ta hi Hindi pao a hi in no kit, isen toh in no in kop kit hin na. Hiche, hitia in sen phat, in sen pet ta chu kei jong. Tijat le lunghan husa na chu, ama chu kahin khet le, alu kakhetpi chu, ama chun apen toh, alhuh toh akom in na. Chuche chun kanunga pa jong chu vetalou, kanung kama vetalou in, kalu in ngat na lang chu kalubu chu kahin kijampi jeng ahitai e. Lampi jong chu eiho lang banga cham dildil imacha umlou hin na, lampi jong chu kami, khovah jong le kamel cheh lou le thingphat in sei lang lampi chu. Khojing thim ahitan chuche chu kahung jam a chun, kangat ngat na lang chu direct nga kahung jam hin. Adan chu, kahung jam a chu hiti hi jangpat na khatvei hi jam ding, jet langa kihei di dan hin na. Hiche ho chu ilunga um talou, hung jam phat na, ilubu kijampi phat na chu jangpat na kahung lhai le hin, amaho, Milong ho hon khat na hin kalhai lut in na. Ahile, Milong ho hon a hin, kalhai lut na phat na hi potdoh na ding imacha kimu kit talou, hon thua in eiget khum kit ta, kahung chop lhah na chu kham sang thim. Hiche kahung chop lhah na chu kakhup jong kakita keh, katoka jong hi keh tai, kakigot keh tai. Chuche chu, ana ivang a chu ana chule imacha kihelou na, tijat husa na chu. Chuche chun tol chu kamai kit in, Hindi pao a hi aphalou, thuphalou ho, katam uvin na amani chu. Nangho, iti, nangho, nakingap chat le hung tauvin ti pou hin. Hindi pao in katam uvin lai chun kakisen in na. Tol kamai song hita ta, thing hita ta kiti kamai le thing sat kit in hon ma chu. Imacha kamai doh lou, amani jong chun. Kei chu idon kit talouvin, hotel lang chu adal hun in. Hiche a kei idon hun lou a, a hotel lang adal hun chu, a pistol agalah diu chu katahsan ahitai. Ajeh chu ipi jeh ham tia le, kanung nunga chu kaloipa hung lhai a, adal u ahi a le thukhat hin na. Kaloipan tu khonunga kakihouto, kakijahto hun a thusei chu, kaloipa chu jat chom le ajam kit ahi a. Chuche a kona chu, meithal u kakilah ding u chu kahin ginchat, katahsan na pen hin. Ajeh chu, ei chu, ei tu tang, kei ei kidon talou a, mun chom lang kidal chu meithal tailou chu dal ding dang umlou ahi. Chupet ta chu. Hiche a chu kei jong chance kahin kilah a, community hall chu. Community hall eihenna u anung chu kahin vel la na. Anunga hi toilet toh cement a, asin kisem ho kho. Chu kho. Cement, a cement ko, ako chu ana kihong in na. Chuche chu kamo chop lut jeng ahitai, lai chu sochat na di hi popo le ta hi. Lai kachop lut na chu kakisel dan ta, kaloipa chu ipi ti tam kihe talou na, kaloipa chu ipi ti tam kihe talou. Ale chomkhat jou a hi minute 5 ho jong ache poi. Hiche ho kah a hi, ahung kile kit uvin, kakom vel a hung lhai lele kit uvin na. Hiche a hi meithal ajao tha diu hi kakihet phat na hin. Upai kanei tapon, kahai jong chu, kalhaina kahai jong chu, chu the thu hin na. Hiche chu jakha uvin te kati hin na. Polanga chun, latrine ko chun, kahoi hu chu jakha uvin te kati kit in. Sochat na di hi po le katia, kalu jong hi kaphun lut kit jeng ahitai, kakom uva hung lhai phat uva chu. Hitia kaum pet ta chun, kalung a hin, ka live location kishare chu hung kilang in na. Assam Rifle pa koma live location kashare chu hung kilang in. Ahile, lai hin, lai mun a chun pung makhai, pung 1 lhing dih chan ho hi kaum in na, live location chu. Ihung hol uva le, Assam Rifle ho chun ihung hol uva le, chu diu ahusan u jong len ding, chule Hindi pao ngana jong tho, kihou diu ahi ti chu kakinep ahin na. Hiche ding chu kanga ahin, amaho chu ahung uva le chopdoh pei a, ei chu, report bolpa chu kahe ta hi, Hindi pao a chu kisei, kiphun ding a chu, kiche chu kakineppi ahin na. Chuche chu dap kahin sah val kit tan dap chu, adap vang a chu, chu ho chu kineppi na jal a kathoh thoh ahin, ahile. Ahilai a chu akium sot kho, akium sot na hile, dap ma jo kithi teitei kit di phat na chun. Kahung doh kit in, kahung doh a jong hi, etui chop lhai jeng hi, guhthim a chalo ji jong chom lou ahitai, etui chu. Puma chu tui vai jeng, etui chu vai jeng. Hiche a chu kahung doh in, ipuina lang uva chu na. Ipuina lang uva kona chun themkhat kilep lha le hin. Kilep, jet lang a hin kilep lha le hin, highway hitante ta hi kinem ta hi kahung kit le hin. Akho chen u chu imacha kisuhsah kihet lou jeh chun. Hitanga kahung kit na chun akhosung veng sung ana hi kit in na amaho hi. Chuche chun amaho chun kilungtoh tah in nupi ti nungah ti in ho ana kikhom lele uvin, keini chu in hol u ahitai. Hiche a hi kei jong hin, Amahon jong eimu tau, ken jong kamu ta, hijongle amaho chun apen lou, apeng jong peng lou, ahi guhthim a hi eihin jui peh peh u ahi. Kei jong hin amaho khomi dan a hi, ilungthim a chu kichat lheh vang a chu, kilungnen sah tah a hi ol tah a kahung toi a na. Amahon aken lai kah kahin phah a hi kahung lhai suh tho, kahung lhai suh a hi. Highway chan hi kahung lhai hitai, highway a kahung lhai a hi vangphatpi in, Milong ho khatcha um pon na, Milong koimacha ana um tapon. Kahung le highway chu kahung lhai phei le hin, a hotel uva chu, Mayang ho Kolte chu, a inko uva hi ana kichem kit, hotel veranda a chu ana kichem u. Ahile, eimu mu uva chu kichep u jong ngata, anga uva kei chu eichi ti vat jeng u na. Acha chu kahung kei jong chun, hiche hon ipi ati he kati a kahung hin ol tah a, hilou than a kahung lhai. Eivat mang peh u hin na. Kaga nung ngat jiji, eivat mang peh u hin. Eivat mang peh uva hi, chao kei jong hi, highway chu kiha jui sot le, amaho chun gari amaho ding mong mong um hih jongle, keini bike a chu in dal jongle, imacha kahi lou ding phat chun na. Gilkel toh, itha jong lhasam ta. Chuphat na hi, lamlhang langa hi, lei kajot pa jong chu, lei a chu kichop lhah ding kati hitai, ithi jongle. Amaho khut a thi sanga chu kati a chu. Lei a chu chop lhah jing ding kati hitai. Ahivang a chu second thought kalungthim a ima jouse phat, kakimanchahna jouse a chun second thought ahung um jing in na. Pathen in kalungthim a thu ahin sei jing jong chu hinan tin. Latrine ko a ka um a pat a chu taona kaman pan a na. Taona husa na hi kahung chalo jing ahi. Cha chu, lei kahin khal a hi, lamsuh a signboard na hi SV Caring Center kiti khat um in na. Hiche lai chu government a hi te na ata kiti a hi kanem ta a hilai chu kajut ahin. Hiche building chu kaga hol kit in ahile, hiche building chu kamu kit tapon. Amaho khosung veng sung ahi kit in na lai jong chu. Ahile, hiche building kamu lou phat na chu, insung khat hi kaga dal, insung khat hi kaga dal lut, a insung hilou, a inmun khat hi kaga dal lut in ahile na. Nupi khat le achanu hi aum in. Ahile, cha kalungthim a chu amani nu cha chu dal bulu a, amani koma chu. Phone chu la apia location chu ka inkote koma location chu thah share kit ding, Assam Rifle pa koma chu thah share kit ding, phat ja kane ti sei kit ding kati le. Amaho chu kilungto dan kagel kit in ahile. Ahung pen gin hung popo a le chun. Imacha kah lou a chu hung kikhom pei kit diu chu ahi, dinmun ahi phat na chun. A latrine kot chu kihong themkhat kihong ahin na. Kikhah pei jong kikhah pei lou. Hiche kah chun. A latrine kot uva chun kalut in kei hi. A latrine sunga chun, toilet sunga chun kalut in. Akot u chu, alai, ahin sot leu, bucket na ga akingam ding a khon kakikoi in na. Nunga chun akot chu kakitun kei hi ti, akot chu kakitu a, din puma chu kalu lhu jeng e. Kalu lhu le. Kei, chi, kakiselna chomkhat jou, minute 20 jong achi ponte chu jou vel a chun na. Meithal hi khatvei ahung ging in. Meithal khatvei ahung ging ahin, kei, pistol akap mu hin na. Meithal khatvei ahung ging ahin, kei hin kaloipa hi, hitante, hung jam lou hitante katin. Ama dinga chu katao thah kit hin, ama chule, hita katao tao lai tah chu amahon chun. Car hin kitoloi ta e, car a hi up down a hung kithah tu, akipui tu um le leu ta. Lai chu, kajam lutna chu Kolte chun na report napeh phat uva chun. Kolten report napeh phat uva chun kajam suhna jong chu car in eitin peh uvin na. Car akham uvin. Amaho chu, a insun cheh a chun pasal ni le thum ijat ti vang kihepoi na. Pasal chu kidalha son so le leu ahitai kei chang dinga chu. Ahile, jan khovah kei a hila chu toilet sunga chu ka um hin. Toilet sunga jong chu taona kaman jin na. Kamit ha sung sesa chu taona mana chu kaman, taona mana chu kaphat kachu ti suhlut ahin na. Ahile vangphatpi in, toilet, a in neite jong chu koima toilet na hung jong um pon na. Ahivanga chu kanunga in a chu, amaho in jong chu kimat chit, amaho in chu kimat chit chit ahin na. Toilet nung chu khat na chu amaho in, in chu um pei pei, chule toilet toh kimat pei pei. Chu toilet na vang chu mi etha a hung hung jeng hi amaho chu. Einga ho mama chu hin na. Einga ho mama chu toilet na chu etha chu hung kikhel khel jing u hi. Ahivanga chu kei toilet na chun hung hi uvin. Ahi chun ka um khovah in, ka gih khovah in toilet na chun din puma chun ka lhu khovah in hile. Jingkah langa hin gilkel toh, tijat toh, itha jouse la chai ta. Imit jong chao liu jeng ta, kho jong kimu chen thei talou. Ka keng chu hita ka chalo jong le, ka keng imu ta, ka keng ka chalo sa jong le. Tahsa chu lung chu chao jeng ta, cha chun. Ka lunggel a chun, kimat sah kit tauvinte, atu, ati ti kit ti tante khatvei, kitao kit tante ti hin ka lung ka gel kit in na. Lunggel kahin nei kit in. Ahile, ka gel be be kit le hin. Ami, kivo lou a hung kijam seh seh hijongle eihin hoi talou diu va, mi khat hin kikhen a hung kijam chu kati kit in. Latrine sunga koma chu lunggel, gel lou tin chang kagel he, gel lou, lunggel a chu kikhovah jeng hi, imut vang a chu. Cha chu, ahile, jingkah lang hung hita, taona kahin mang kit in na kei hin. Pathen koma tha le jung kahin kithum in. Cha taona kahin man kit na chun kahung doh in. Pathen, taona kahin man a kahung doh a chun, vangphatpi in Pathen in kataona hi eisanpeh jing in na. Ka o, eimat uva pat a chu taona hi kaman pan hitai kei hin. Cha hi kahung doh a hi, toilet a kona kahung doh a hi, koima cha vang ana um tapon na, in vel ho vang chun, koima vang chu kamu tapon. A insunga kichon lut dei hoilai kium diu ham kihe tapon na. Kahung le hin, kahung doh le hin, highway lang hung sodoh na dinga hi, highway kan phah kona, in panga chun, uicha khat hin na. Uicha khat hin ahin mu in. Ama chu kei chun ami asa imacha jong kimu thei lou, hitia kho jing thim nalai, ilunggel jong chao nalai, chupet tah a chu uicha chun eimu in na. Hiche nilhah a kakisel a chun uicha khat apen a le hin, amaho chu uicha in ahap val in, uicha chu akho pumpi a chu peng jeng u, kithong jeng u na. Ahile, kahung doh a, kei kahung doh a hiche uicha joh chun, ama joh chun kei imu kit in, uicha chu kamu lou. Uicha chun in hap jong eihap talou na, eingih tho in. Eingih tho, ahivang a chu ama jong chun eingih tho in eihap tapon na. Ahile, cha kona chu themkhat kahung doh in na, kahung doh in hile, highway kasodoh in. Highway a kona chu, amaho lang khu kajon kit in hile na. Amaho lang chu kajon kit in, cha chun vangphatpi in, truck khat hung in na, public carrier ho hi, truck khat hi hung in. Hiche truck masanga chu lamlen lai tah chu kakhut kajah man nei huh tete hin tahi, katao tho jeng e tahi, tahi. Ahile, amani jong chun, kolte ni jong chun, vangphatpi in kolte ni jong chun hin khampi hin in na. Cha chun, hiche kolte ni koma chun, agari kotna khun, akang, amalang kang khu kachutna na. Akhut chu kakitua katao, hitai kakhut katua katao tho jing hitai amani koma chu. Nei huh tete hin in kati le, amani chun apatna langa chun. Nang hinkho khat huhdohna, keini hinkho ni ka risk un ding ahi na. Hithei chu chu kanom hun poi eiti hun in, ein dalhah got hun hite akang chu. Akang chu, agari chu antol hun a, akang chu kipei man hita na. Ahivang a chu kakiang kalep doh gang chala, akotna chu kakikhai chah khia, katao tao jing hi kei chun la chu. Ei huh tete hin in tahi kahung tao tao jing le hin amani hin. Ale, nahin jui um ham eiti hun in na. Nahin del um ham eiti hun in. Koiman eidel poi, mi eimu gam nalai e katin na. Cha chun. Amani jong chun. Lunggel thah ahin nei kit hun in. Ale, mi ipi hile koiman kimusah pou tin na. Keini hinkho jong nei gelpi hun in ati hun in. Acha chun, asunga jong eilutsah ngam hun pon na amani chun. A truck sunga jong chun eilutsah ngam hun pon. Dashboard chunga khun kakisel in na eiti hun in. Na tou tho, tou jong tou tho hin ne, na tou tho jong le min namu ding ahi ti hun in na. Dashboard na khu lupna khat, neocha khat ong ahin na. Lai, dashboard na chu kahung lup tho a, kalup puma chu a public carrier pon chu kakikhu khum a kakisel be kit nalai hi. Hicha kahung a chun, Senapati chan hi amaho hin, amani chun. Senapati chan bou kaphah hon ding ahi eiti hun in na. Ajeh chu eiho lang hi ban ana um kipan kit hitai, ajing a chu eiho lang ban ana kipan kit ta. Amani chun Senapati chan bou kaphah jou hon ding ahi ti hun phat na chun. Ipi hile Senapati chan beh chu hiong nei pu tete hin kati hun in na. Kahung tao le amani jong chun hin pu hun in. Hicha kona chun, kai khatvei, ka inkote kakihoupi nom e, na phone hon nei mansah hon in tin kahung tao kit in na. Cha chun amani jong chun, gari light hun chu, asunga light hun chu akitha hon in, eikou lut hon in, phone a chun guhthim chan eikihousah hon in na. Eikunsah hon a phone a, gari sunga hung chu eikunsah hon a, ei-off sah hon a ka inkote toh eikihousah u ahi. Cha chu a phone na mi, ka inkote kahin call a chu pung 3 ho, pung 4 ho hitante. Kahung tho a, kahung jam doh na chu pung 3 ho ahi na. Pung 3 ho hisap hi ding ahin. Pung 3 kha, pung 3 ho hisap hi ding ahin. Kahung lhun a chu pung 4, pung 4 ho hung hin tin na. Cha chun, ka inkote kahin kicall in ahile. Kei chun, Senapati Police Station lut ding jong chu katija hitai, ajeh chu amaho Milong lah a ngan hi kit na. Amaho mama chu Milong, police ho chu Milong ngan, amaho mama hi kit tija chun katija hitai. Cha chu kei hin, ka inkote kahin kicall in, ka inkote koma hi, Senapati a police station a hi kalut thei ding ham ale, Assam Rifle ho koma chu ka location ka share a hung pui, lai chet lai ka off dan a ka nga dan jing ding ham ti hin kahin kidoh in la na. Ka inkote ahung kihou uvin kanu hin, kanu le ka upa chu ahung kihou kit in ka upa hin, OC, OC pa chu eimi hinai hin tin na. Cha chun OC pa chu lha chun eijam lut sah uvin. Ahivang a chu kajam vang a chu lai a kona chu gamlha nalai hi Trends Shopping Mall kho, Senapati a Trends Shopping Mall kho. Chulai chan kho eipoh hon ahin na. Tha jong bei ta, lhai din da ta bang kingap cha talou. Kolte ni koma chu lai chan nin, nihung thah be hon in ti ding chu la kiphat lam um ta. Amani jong ti jo hon val mi la dunga ga kum ding chu amani jong kicha hon, akichat hon ji chun. Mi umlou pehpeh in hin kum lou in itin eino lha tho hon in na amani jong chun. Hijong le hichan eikithopi ta hon in kiti amani sei chun kangai in kahung kum in. Kahung kum in kina kona chu kahung la hin mi jong chu ana tho gam ta na. Bazar dunga chu milong te chu ana kikho a, ana tho lah lah kit oi tai. Hicha chu kei jong hin songkhol, Adidas songkhol a lukhuh hoodie um ho kho ya na. Hoodie chu kalukhuh chu kan kikhuh in. Amaho mi walking chi dan a hin kahung in na. Olmo lou than a hin tijat lunggim lheh vang a chu olmo lou than than a kisa dan a hin kahung lhai kit in. Police station a chu kalhai lut pai got le, police gate ngah pa chu milong ho hi kit ta na. Ama milong ho hi kit phat na chu polanga CRPF thum um. CRPF ho koma chu na phone u, ka dinmun chu kasei ti kati kahi, na phone namansah uvin kati le. CRPF pa chun ka phone hi SIM aum poi na, SIM um kit, SIM um poi nang hin, la hin jam lut nin ne ima ti pon tai ti phat na chun na. Amaho jong kikhetsah ngal ta kati a na, CRPF ho het dungjuia chun. Ka lut nin amaho, ahile. Ama gate ngah pa jong chun eilutsah ngam, eilutsah nom lou lai hi. OC pa ka rek len ho imacha het lou a atin na, ama jong chun eilutsah nom lou lai. Gate na chu eicha ti dinsah. Ahile, mi hung kikhom cheh cheh kit ta. Chuphat na hi ka inkote OC pa toh kihou ahitai katil na. Ama jong hin OC pa thu ahin jah phat na chun eilutsah in na gate na chun. Eilutsah in tui jong ama chun tui hin donsah in. Cha chun Senapati Police ho chu, amaho chun, chuni lha chu duty katai jeh uvin na. Ka thou jo khat cha um hih uve tin ama chun. Cha chu pung 7 makhai ho, police station kahin jot lut na chu, 4:30 ho, around 4:30 ho ahi tia na. Police station fall in ahin bol uva chu pung 7, pung 6 makhai ho, pung 7 ho ahi tan na. Cha chu statement eijih peh uva. Statement eilah uva, ka min ho, information ho eilah uva na, ka loipa min, ka loipa thu jong chu kaseipeh u hi, police station a jong chu kaseipeh hi. Kei kahung kihuhdoh doh a chun, meithal jong aging e ti ho jong chu kasei ding ahin na. Cha chun, amaho chun, ipi pi hile nang thu chu chai phot u hite eitiuvin na. Kei thu chu, kei statement chu eilah uvin, details khat vang chun la pouvin, ka thil dalhah ho, ipi pi ho, document ho chu ala uvin, lim hin thot uvin, ka inkote toh hung kihetsah uvin na, ka inkote hin hetsah uvin. Cha chu, kei chu, nilhum kei a la chu eisei lou na, la chu eisei lou. Ahile jingkah langa hi, eimi ho, police station a chu eimi ho khat jong hi, police mama khat na. Ama chu ana um hin, ama chu ka lungnoppi dan dan chu, ama kamu ma chu, ka kipa dan dan chu. Ahile sun kim lang hoa hi ama jong chu ana um kit talou hi. Ama jong hi tu langa, tu khonunga hi ka thu jah hi ta hin ba le ama jong chu eimi police jong chu ana thahdoh ui dan tai guhthim a hi. Hiche jong chu ken kihe vah lou, ahivanga chu ilungthim kit talou. Hicha chu, police pa umlou, ahung umlou a pat na chu um chan u, in bol dan u chu hung kikhijep kit ahitai. Jingkah chu ikhohsah ui nai, bu jong chu eipe nauve. Ahile sun kim a pat na chu, phone jong, ka inkote khat phone nge kati jongle phone jong eipe nom tapouvin na. Chule, areng neo khat, mi khat pa chu, ama vang chun, guhthim eikhohsah jing in na, ama chunga jong kipa thu kasei in. Ama vang chun, ama vang chun, nilhah lang bu neh phat hung hi kit ta. Nilhah lang bu neh phat hung hi kit phat na. Jingkah langa ikinepsah nau chu ipi ham tile, eimi police pa chun, Kangpokpi duty kache diu ahin na. Chuteng le chun najao ding ahitai eitipeh hi. Ahile nilhah lang hita, ama jong kimu talou. Duty chu nache lou tam ta hi kadoh jiji le hin. Ache tapouve eitipeh uvin na. Ahile, nilhah langa hi, bu nehna ding phat na hi, bu nehna ding phat pet na hi, bu hung thahpeh kit in na, reng neo pa kasei pa, eikhohsah pa chun, guhthim a hi, phone jong hi, eihin pe a na, ka inkote toh guhthim a ikihousah hi, bu hung thahpeh pet na hi. Cha hi, ka inkote toh kahung kihou kit na, ka inkote hin, nupi khat jong hung lhailut ne ti ho, eihin seipeh phat uva hin na, kalung hung nom dom in. Cha chun, ka nupi toh chun na, nupinu toh chun, eihung thah khom dingin ahung kihou uvin na. Ka inkote toh kihou jou jou minute 5 jong alhing hih e, cha chu lockup ma kagi got ahitai kei chu. Lockup joh chu special jo ti ding hin na, kei umna sanga chu, kei umna chu tiles imo pha piu na, tiles sunga chu pon pasat sut khat ei kisil sah uva, ni lhum kela chu i um sah u. I dap sah ta chun i keng ho jong chu che deh nalai na cha chu. Cha chu lokap joh chu kigi tante gi di hijongle lokap ma chu nei gi sah tauvin katin na. Amaho chun lokap ma chu i mut sah, ka i mut hitai, ka i mut le hin. Ahung kit in minute 5 ka hin ahung kit in. Ka inkote toh ka kihoutoh tauvin, langa khun line kisem tai. Hung kigong doh gang chalin eitiuvin ka kengkoh cha chun ka kengkoh in kisisen na. Kengkoh ka hin kisia ka hung doh le, nupinu toh chun eisuto uvin. Ka information hon eila kit uvin na. Nupinu toh chun, nupinu toh chun Changoubung chan khoi hung tha u ahi kei chu. Changoubung a khu police station, police ho toh eikikhel u ahi a. Kei langa kona chan chu tante. Tutua chun i loipau Mangjalian na. I loipau Mangjalian ama in, abula kona ama hung sochat in ahung lhun gei chu ahin sei tan tuhin aloipa Lalgoulen tai. Brother Lalgoulen ama hi itobang ama teni akikhen khen hona kona chu itobang atuam ti ho chu, ama chomkhat naseisah kit utin. Tua nang tenin naloipa in khatpa avo a, ajam jam a chu na. Cha chu ikhat nang najam pai jeng am ahilouva ahile. Tua nangin jong ipi nabol am ti ho chu chuteng le cha kona chu in hung lhun gei chu khatvei nei seipeh kit uvo. Kipa umin na. Keini thusim hi thugim chi hijongle kaloipa hi ana sa jo ti di hi jengin na. Kei hi tile hitia kaloipa toh, keini hi imat mat hona chu kidalpi dinga hi nga vei lang hi kakitip tu un chu. Hichea Kolsang a ipuidoh hona chu, chea chu achaina di momo a kidalpi di tia chu kaloipa hin anung langa kei hi ama masang jama kache hin na. Kakoma, kamasanga mi khat um, kanunga mi khat um, ama jong chu chutobang mama chu um hin. Ama hi an khetna chu kei jong chu, cham, blind a chu kakimoh hei a, khat kakhet nan tin le na, kakhen kha nei vanga chu, ama kamasangpa chun, in man man in, ka jacket chu plastic jacket ho hi jeh na chun na. In mat vanga chu, hiche force um thim jeh na chun na, kalhaina force um jeh na chu, aken vang phat pin kajamdoh in na, chea chun. Kaloipa chu hoilang sahlang ajot hin, kei chu noilang kajot hin. Kalhai suh le, lamlen a hin nupi ho ana um in na, kamu kagal mu in khat ho, khat pa jong chu an kou de in dalpa chu. Chea kakile hei tou kit na, mi in khon khat na hi kakichop lut e. Kavet le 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 la, khat dang um talou. Kavet suh le lamlen a Kolsang ho khu na. Che alei cham, alei chim na jiu ho. Chu ho um in, chea chu sang ahin na. Alou thei lou hi phat in kakimoh chop lheh in kakhup hi lai kakisuh kha in na. Tua jong dup dan nalai. Hiti chun, Karong lei chan khu kalhai in, ei chu chea chu mi dal vang um poi. Chomkhat chauh a hi kalal val in kakichol in tin le. Car a khun in dal vin na. Chea in dal phat kon chakhat uva hi amaho hi di kahet phat na chun. Hiche lei koma khat na chun kakimoh chop lhah kin, akichop lhah in tin le. Bun la hichan ho vel hi in tin, kamal chan ho vel hi di in hin na. Kakichop lhah chu kapum chikhen kalhum jeng in chua kavon jouse, kakengkoh jong abon chikhen kaleh mang in na, kakeng chang in ka boxer toh, ka T-shirt khat seh seh chu kakeh in. Vadung langa hon kalhai lha pei pen kei chu. Chea vang chun in dal chu in dal vin vanga, lei langa khu in khal tan u di dan ja. Torch light na khu i kho le leu na. Hichea hi kei hi kol ho, kom ho kakisel le le. Kakisel le le na hi kaloipa hi, ama hi kalunggimpi um in na. Hiti ama hi, kei hi le khopam lang kajot ahi tan. Ama hi khosunga um dan ahi jeh in chu kalunggim lheh jeng. Hichea hi, ama hi, vadung panga chun ahung tou dem tia hi minute 20 tabang hi kanga thim thim ahi. Akidoi mong mong lou phat na hi kei hi, hiti ol ol a guh thim thim a katoh, ka om a kathol, kakithol thol in lei panga khun kakal tou in na. Hitia kache tou tou, kache tou tou in lamlen a khun kache phei in. Gari ahung suh jong le nala kakisel ji, ahung tou jong le kakisel pa ji na. Hitia kache tou tou a hin police ho ana um kit in. Chumasanga chu kalunggel a hi leiya vadunga ka um a chun. Kalunggel a hi, kei hi Catholic ho kahin na. Che Marama ho Catholic school um ding hi, kei ho hin kana hetsa hi jeh na chun. Langa hung kisel le kisuh chapen de hi katin tin. Pathen in eipui le le hin tin na, chea chu kalung jong ahon hi so. Chea kache tou, kache tou a hi public carrier ho ana kingah na jeh police hon checking ana bol jeh hon a. La ho ka lhun a hi police ho koma ga report ding kati le la. Boi lai tah hi toh kilhon jeh a chu police ho chu na ga ngen hi di chu ka lungthim a hung um kit chu. Chea hi ka kichat thim in tin public carrier ho nung nung a chu ka kisel le le, ka kisel le le a. Hichea hi ka che chin tin le. Chea ka che na a chun kengkoh imacha ka se tapon na. Keng keu a ka che tou hin Karong a kona Maram chan ga jot chu gam a gamla hi. Ka che tou a hi Puni Phusmai kiti khat na, de hi do hin Deepol School kiti ve. La ho ka lhung in na kei chu. Ka lhun lhun a hi sister nu ka kou doh pei pei jeng in. Sister nu jong chun ka kho umna ho, hiti ho, ka seipeh in ahile, ama chun ngailutna tah in eibol in, move ho eichoi doh peh in, chule bu jong eineh sah in na, i kisuhtheng sah in bana, ka inkote eikol peh in. Chujou a chu, kei jong chu, dai um sot thei ding chu, ka kitahsan lou chu, ajeh chu, na ka kho mama ahin na. Hichea hi, sister nu koma chu, army hon eikol peh in, lai um sot thei ponge katin, ama eikol peh in na. Army ho chun jingkah le kahung pui diu ahi, lunggim hih uvin ati. Hichea, ka kichol a chun, ka mang a jong hin, Naga ho hi ka mang mat mat jing jin, ka lunggim dan dan chu. Jingkah mama hin army hon eihung puidoh in na. Chea army camp langa hon ka lhun lhun a hi. Amahon jong hospital mama in eipuilut kit uvin na. Ni ni jen hospital a chun eijan uvin. Ngailut tah in eibol uvin na. Hitia hi eimi ho jong aum uvin a, eimi ho chunga jong chun avel vel in kipa thu kahin sei kit e, amaho chu mi chang cheh a kisei thei hite jongle na. Amaho angailut tah eibol in thil jong Colgate ho, toothbrush ho jong eichoh peh in na, von ho jong eipe uvin, bu jong na, tui tah tah eipe uvin, amaho chunga chun avel vel in kipa thu kahin sei. Kei hi jan hi jingkah ti di hi jing, ti kahung doh nau chu. Chea Maram school chapang ho chun kahung kilhon doh uvin jan a kahung u. Chea Kangpokpi a in lhut u, in lhut uva hin bana houbung lamkai ti daha nam lamkai hon ta eisukhom uvin cha ho eidonsah uvin tia chun kahung kikhen ta. Kipa um e, chan chu tante kipa ding. Tuchun athusim hon ahin sei hon chu, agimnei mama jeng in thilto hon ho chu. Achuti ahile, chulai a na gache hon na a chu, iti nikho a nache hon a chuteng le, gari katol hon e nati hon e chuteng le, nache ho a chu gari chu ijat nan tol hon a, aban le charge chu ijat jat ding a hung kigot hon a. Chuchu khatvei nei gasei peh. Hiche nikho a chu, keini che a vang chu thu le la aboi imacha um pon na, jingkah chu line a kache in ja kasei tan. Chunia chu, bike khat tol a hi kache hon ahin na. FZ ahin 25 model hybrid ho kho ahi. Chu kho ahin, riding charge chu 5K a dinga kihou hon ahi. 5K na. Chutia, kha, nang teni hin nache hon hi, nahung kile hon a hi, namasang hon a hi, eimi ho che dan chu na. Cha chu nang teni lunggel a chu, nakinepna hon vang chu, amaho kidel pha hen lang, amaho ten kilhon hen lang chuteng le chun, in kilhung le ti chu nang teni kinepna ahin na. Cha chu la, chuchu, nanel pha hon lou tan. Achuti ahile chun, nang teni hi, nahung khat ho Karong nan pha hon a, nan mat mat uva kona chu navoh pai jeng u ham? In ja kasei tan na, in mat mat uva vang chu na, khut lha ho vang chu bol pei pouvin ajeh chu keini jong kilepna thei chan a kahung kilep hon ahi. Arunachal lang ho a kona kahung hon ahi, tourist a kahung hon ahi, tin, helmet puma kihi jeh chun kiso, jo seina thei chan chun kahin sei hon ahi. Cha, kha, achuti le tua chu, sum ahin thum uva chu, sum athum nau, in langa kona, nanu te hon nan thot nau, amaho phone a kona athot nau chu, nanei nalai ham, chuchu khatvei nanei a, nei gasopi thei diu. Join kasei tan, ka account a 10,000 um dan ahin na. Ka account a 10,000 um dan ahin kanu koma hi kahin sei le 20,000 in thot ahin na. Total a 30,000 kathot de kati chu ahin chi. Amaho kathotna transaction pa vang chu kei phone a um dan tan na. Kei phone a um dan tan, kei phone chu amahon akikoi dan ahitan. Kanu in in thotna transaction chu chi ahi. Ole, chuti ahile. Nang teni hi, tu chunga hin hung su, hin vo, hung kile thu hon hi in lang. Amahon napui nau chun chi pai pai leu chun. Aum dan hi ivet na ahile. Nang teni vang hi chu. Amaho hin, iham khat lo ding, tha ding ti ho a napui u ahitan. Chua nang teni na treat dan u toh hin naga vet kah hon a ahile, tua hostage a inei nalai ho hi, chu hi itobang atoh u diu vem nang teni lunggel a, nang teni na treat dan u toh neiga seipeh thei dem? Keini eikipuidoh dan chu, koima adang ho chu tua kathu jah tobang le list kipe soh kei ahin, naiho langa list um soh kei ahin. Keini a vang chu, keini min vang chu list imacha ana umlou ahi. Hiche keini kibol dan hi kavet le, kikitomdoh da le chun akisochat ding vang kakitahsan hon poi. Tua lai akihing ding vang kakitahsan hon pon na. Chule eikipuina lang jong chu hostage umna dilou mong mong toh jong ahitapoi a. Chule tua keini dinmun tobanga, adang ho vang chu a list kipe soh kei ahi jeh vang chun keini vang chun amaho ding jong chu lunggel imacha kanei deh hon pon na. Amaho tobang, amaho thilto ding jong chu jat chom chom chu ahi ti chu kasei nom e. Kibang pon sei ding kanei thei poi kati nom hon e. Ti ahile nang teni a vang chu nang teni hung kimat, ahilou le holmo sum an demand uvin cha konin, kha athot chai chai uva kon hi phone kicall doh thei tapoi ti ho thu chu ana kijah in. Chua kona chu nang teni hi thengtah vang chu nasei banga chu list a chu jaolou, chuteng le hostage ho khat lah a jong chu jaolou hin. Nang lunggel jong chu, thil vang chu incident chu amaho thilto, na thilto chu chom chom hijeh in nang nasei thei poi na. Chuti ahile tua hi, khat nahung jam a chu toilet sunga eh lah a nakisel dan chu na. Minute ijat ho tobang hen ti tai? Toilet sunga eh ko a kakisel a chu pung makhai ho chan, pung makhai, pung khat lhing dih ho chan hi kanga ahi, live location ahung trace na diu chu. Toilet na nakisel a chu nahung pot pot na chu, kha tua, amaho kholang kalut nan ti chu na. Chua amaho kholang nalut na chu mol chung hiding ahin nang sei dan hi, chuti ahile chun nalhai suh pai pa lamlen lang kajot nan ti. Amaho chun chulai a lamlen a chu koimacha ana umlou, chuteng le kol ho, amaho kol ho chu mi ijat ho tobang hinte? Kol ho chu ami sima vang chu kahepon na, nupi khat le achate ahin na. Hiche nupi nu chun apatna kona chu ei chuti hetpeh hon imacha vang chu bol dal beh jeh chun apha ngal ahin na. Ama chun apatna kona imu hon, chule kajam jong chu ama chun ana report kit ahi, ama chu nupi nu toh chun, achate mi themkhat hin, achate jat mong vang chu kasei thei poi. Chuti le, kha, avel dunga chu dukan dang um am hilou le, hoilai, a location chet chu hoilai chet hoi le? Avel dunga jong chu themkhat Karong kihei koina, themkhat ga che be le chun um um nan tin na. Cha, tua, keini eikipuina toh kitoh chan a vang chu ama hotel bou chu ahin na. Roof, in dan ahin ama anoiya chu hotel abol ahin na. Chung chu ipi ham vang kahetapon, anoiya ama hotel bou chu ahi, lampi ajet avei a vang chu adang akinaipi dukan imacha umpoi. Tia ahile chun. Ama vang chun, utah sanga vang chu sei vang chu seidoh dan chu na. Chuti le, nang nahung a, uicha in nang namu a, cha chu, nang chun phatea namu lou dan chu na, uicha namu vang a. Nang chu hap lou a, amaho joh hap na. Te tai gel a ahile vang chu, chu vang. Pathen thil kon mong mong hi. Tuin, ipi hile, chulai a damsel a ikimuto, nang tenin jong nabol hon chun, nabol hoi hon mama jeng in na. Hitia chun pasal bangin pang hon hih in lang, pasal lung ken keng hih in lang hile chun, nang teni jong vang napui dan hu phatea tai gel a hile chun, tuni nikho hi kimuto thei talou ding na. Chuteng le, tuni nikho a nathusim hon jong hi, hitia chu mo matha dinga um ahitan. Ahile tuni nikho a, nang teni jong, hitia chu pasal ta, pasal lunglen ken, naken hon a na. Chua, nang teni nahin kibotpi hon a, nathat go ho, nahin kidelpi hon a hung jamdoh hon jeh in, nang teni chung kipa thu sei in, chuteng le nahin puilhung hon a, Pathen chung jong kipa thu sei uvin. Mabana hi, tu ahin, ikiboi mama jeng tauvin, mabana hi, nang teni in jong, itobanga amaho chunga lunggel nanei hon tam ti khatvei neiga seipeh thei hon. Khat khat na. Atheng phat a sei dinga chu na. Eima lunggel mong tah sei, hin sei leng. Ajat, anam kiti vanga hi, kah lah lah khat hi, khat le ni hi apha aum jingin na. apha um jingin hijeh chun. Amitin chang vang chu kati poi, eita iman ho vang chu na. Hiche ho vang chunga vang chu thangtomna le lunghanna chu kinei nan na. Ami jouse chunga vang, ami long jouse chunga vang chu kilunghang thei lou hi ajeh chu. Aja kasei tan police station a kona in guhthima in kithopi pa chu milong mama hin na. Amaho chunga, eiman chung, eiman, eikai lele hun chu ho chunga vang chu lungnopna imacha um ponte iti hijongle. Kei vang chu lungnop mona chu mi jouse lunggel kibang pon na. Mi apha jong ase jong um in na. Iman ho lah a vang chu khat lukhuh kikhuh pa chu vel mu leng. Khu diu a kabol e tu jong va. Amaho lunggel hon chu nasei hon tan. Nang tenin jong naman hon ho vang chu chunga vang hi thengtah a sei dinga chu mi tha dinga eikaina na na chu na. Pasal lungchang a vang chu ei jong vang lung thangtom tho ding ahi. Tua chun ama tenin jong hi thilto hon abula kona athusim hon hitia chu ahin sei hon a, phaten eiho in jong abon in jasuh kei tauvin. Tuhin ama teni jong ina damsel a ikimu thei u hi Pathen ithangvah uvin. Chuteng le mabana jong hi, tua hostage umna lai ho jong hi Pathen lungsetna amani banga in ahung lhun theina ding uvin Pathen hengin itao kit uvin. Tua hin, kha ama teni jong hi gari jong ala apeh tauvin, chuteng le sum le pai jong ijat ham ala apeh tauvin ahin sei hon tan, chuteng le phone jong tua hi anei hon talou hin na ama teni hin. Chijeh a chun tuhin anoija hi akithopi nom chan in, akithopi na thei dingin, kha GPay number kahin peuvin. Hiche hi akithopi nom tabang koi tabang ama teni kithopina pan kalah ding ahi ti aum ahile, chulai GPay number a hi, sum ho kithopina nan bol thei u ahi ti chu kahin hetsah kit hin tin. Chuteng le ama teni in jong achaina keiya dingin kipa thu asei nom hon ahile phat ga peu te. Kipa thu neo khat kahin sei nom in. In kahung lhun a, in a lamto cheng, ka khosung veng sung ahin chule ka sopi, ka u ka nao, ka bo, ka nu ka pa, ka pu ka pi hi soh kei uvin. Chule ka nam mite jouse, taona nei hin, nangho taona jal a in hung lhung thei, damsel le bitsel a in hung lhung thei kahin. Chijeh a chun na chung cheh uva kipa thu vel vel in kahin phong nom e. Adeh in ka nam mite hen lang, ka kho ka veng, ka insung mite chule Assam camp a um ikithopi ho chule sister te achung cheh uva kipa thu avel vel in kahin sei, nangho taona hat jal jeh a, tahsa lam hen lang, lhagao lam hen jong le, nangho taona hat jal, kithopi hat jal jeh a, hichan hi hing ham ham kahi hon e, kakipah e. Ipi hile, hichan a chun video ana chai tau hitin, thu doh ding kilom tah tah, idoh hai jong tampi um intin, chu chu, ipi le ana kihethem hitin, video patna kona achaina chan hin ve ho jouse in, athusim chu, abon in hesoh kei tauvin, ipi hile, achaina keiya dingin mabana jong, hostage ho a dingin taona nei jing u hitin, ama teni jong, taona in gelkop jing u hitin, mabana, inam khankho diu jong hi, taona a, iha pan cheh diuvin, achaina pen in nam mipite jouse kahin tem kit in, ipi le, abon cheh uvin, mangpha tauvin le ti chu kahin bol u ahi.